يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وقوله ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد وقوله وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق وقد وردت أحاديث تذم الجدال والمراء منها قوله صلى الله عليه وسلم أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا وقوله صلى الله عليه وسلم ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل وقال الحسن البصري رحمه الله إياكم والمراء فإنها ساعة جهل العالم وبها يبتغي الشيطان زلته وإنما نهي عنه لما يؤدي إليه من إثارة الضغائن والأحقاد ويوغر الصدور بين المتحاورين وهذا هو المراء والجدل المذموم وأما المراء والجدل المحمود فقد قيده القرآن بالتي هي أحسن ليميزه عن الجدل المذموم وفي ذلك إشارة إلى إباحته والندب إليه إذا قيد بهذا القيد قال تعالى وجادلهم بالتي هي أحسن وقال تعالى ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن ويقرر ابن القيم رحمه الله مشروعية مناظرة أهل الكتاب ووجوبها في أحوال وذلك عند إراده للفوائد المستقاة من قصة قدوم وفد نجران عليه صلى الله عليه وسلم فيقول ومنها جواز مجادلة أهل الكتاب ومناظرتهم بل استحباب ذلك بل وجوبه إذا ظهرت مصلحته من إسلام من يرجى إسلامه منهم وإقامة الحجة عليهم ولا يهرب من مجادلتهم إلا عاجز عن إقامة الحجة فليولي ذلك إلى أهله وليخلي بين المطي وحاديها والقوس وباريها. Nah, jadi kalau kita baca sarana, kita masih bahas tentang sarana mendakwai ahlul bidah. Kita baru menyelesaikan pembahasan sarana yang pertama. Apa itu? Menunaikan hak-hak mereka. Sekarang kita membahas sarana yang kedua, yaitu debat. Apa? Debat. Berdebat dengan ahlul bidah. Itu salah satu sarana mendakwahi mereka. Cuman kalau kita baca nusus, dalil-dalil dalam Al-Quran dan Sunnah, maka kita akan temukan bahwa di sebuah momen Allah subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya SAW mencela perdebatan. Tapi di momen yang lain nyuruh kita untuk berdebat. Di satu kesempatan Allah mencela, di kesempatan yang lain Allah nyuruh. Dalam kondisi seperti ini, dalam kasus seperti ini, maka kita harus paham bahwa debat itu ada dua macam. Yang satu terpuji dan yang satu tercela. Berarti ayat-ayat dan hadis-hadis yang melarang debat, yang dimaksud adalah debat yang tercela. Dan ayat atau hadis yang nyuruh berdebat, maka yang dimaksud adalah debat yang terpuji. Pahami itu supaya kita tidak mengira ada pertentangan antar dalil. Lah terus, yang terpuji yang seperti apa, yang tercela seperti apa? Setelah kita paham ada yang terpuji dan ada yang tercela, maka pembahasan selanjutnya adalah taunya ini terpuji, ini tercela. Dari mana taunya? Dari dhawabit. Dan dhawabit itu sekurang-kurangnya disampaikan di sini ada dua. Yang pertama terkait dengan niat, yang kedua terkait dengan cara. Yang pertama terkait dengan apa? Niat. Yang kedua terkait dengan cara. Ya, karena
فإذا كان هذا حكم مناظرة أهل الكتاب فمن باب أولى أن يكون الحكم كذلك في المخالفين لأهل السنة والجماعة. وهناك أساليب شرعية في الحوار والمناقشة والعرض يجب الالتزام بها حتى يكون الحوار والجدال ممدوحا، ويمكن بيان هذا بما يلي: أولا أن يكون قصدنا وغايتنا هداية المخالف وتأليف قلبه لا تنفيره، وهذا لا يتم إلا بإخلاص القصد، كما أوضح ذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. وهكذا الرد على أهل البدع من الرافضة وغيرهم إن لم يقصد منه بيان الحق وهدي الخلق ورحمتهم والإحسان إليهم لم يكن عمله صالحا. وإذا غلظ في ذم بدعة أو معصية كان قصده بيان ما فيها من الفساد ليحذر العباد كما في نصوص الوعيد وغيرها. وقد يهجر الرجل عقوبة وتعزيرا، والمقصود بذلك ردعه وردع أمثاله للرحمة والإحسان لا للتفشي والانتقام. Ahsanallahu ilaikum. La litashaffi wal intiqam. Yang pertama, aturannya, dhawabitnya terkait dengan apa? Niat. Sebuah perdebatan akan terpuji ketika niatnya baik. Sebaliknya, perdebatan akan tercela ketika niatnya buruk. Niat yang baik itu apa? Ikhlas. Niat yang baik adalah ikhlas. Terus apalagi niat yang baik? Pengen memberi hidayah. Itu niat baik. Berarti niat yang tidak baik apa? Ya kebalikannya ikhlas. Apa? Riya. Pengen terkenal sebagai jago debat. Pengen viral, ya, pengen tersohor sebagai orang yang pinter, ya, sehingga diundang kemana-mana. Berarti perdebatan itu tercela. Tercela juga ketika niatnya adalah bukan ingin memberikan hidayah, tapi ingin balas dendam. At-tashaffi wal intiqam. Kalau sudah niatnya seperti itu, maka biasanya yang dihasilkan adalah bukan orang itu mendapat hidayah, tapi menanamkan kebencian dan kedengkian. Maka hati-hati. Kata Syekhul Islam rahimahullahu ta'ala, ketika perdebatan itu tidak dibangun di atas niat yang baik, maka itu bukan amal saleh. Walaupun perdebatan itu dilakukan ahlus sunnah menghadapi siapa? Ahlul bidah. Kalau niatnya balas dendam, al-intiqam, mempermalukan, ya, di hadapan para pengikutnya, menjatuhkan harga dirinya, itu enggak ikhlas sudah. Dan itu termasuk perdebatan yang tercela. Ini yang pertama. Terkait dengan apa? Niat. Yang kedua. ثانيا استعمال القول اللين والعبارات الحسنة تنفيذا لقوله تعالى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. فالله يأمر موسى وهارون عليهما السلام أن يستخدم اللين في القول مع فرعون، لأن ذلك أدعى إلى تذكرته وخشيته وأقرب إلى انتفاعه وهدايته. وهذه هي طبيعة النفس البشرية تنجذب إلى القول اللين ويسهل قيادها إلى الحق بذلك. أما مع الجفاء والغلظة والشدة في العبارات فلا يجني إلا النفرة والفتور وإيغار الصدور وانغلاق القلب عن سماع الحق والهدى. ومما يؤيد هذا ما ذكره الشاطبي نقلا عن أبي حامد الغزالي رحمه الله
حيث يؤكد أن العنف في الرد على المخالفين وأصحاب المقالات الباطلة يؤدي إلى معاندتهم وتمسكهم بباطلهم. قال: أكثر الجهالات إنما رسخت في قلوب العوام بتعصب جهالة أهل الحق، أظهروا الحق في معرض التحدي والإدلال ونظروا إلى ضعفاء الخصوم بعين التحقير والازدراء، فثارت من بواطنهم دواعي المعاندة والمخالفة، ورسخت في قلوبهم الاعتقادات الباطلة، وتعذر على العلماء المتلطفين محوها مع ظهور فسادها. فانظر إلى آثار العنف والشدة وما تحدثه من تمسك أهل الباطل بباطلهم ونفرتهم عن الحق وأهله. وصدق الله في قوله لموسى حينما بعثه وأخاه إلى فرعون فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فصل: وإذا كان اليهودي أو النصراني خبيرا بالطب ثقة عند الإنسان جاز له أن يستطبه، إلى أن قال رحمه الله: وإذا وجد طبيبا مسلما فهو أولى، وإن لم يجد إلا كافرا فله ذلك، وإذا خاطبه بالتي هي أحسن كان حسنا. Nah, yang kedua caranya harus pakai cara yang lembut, harus menggunakan cara-cara yang halus, bukan dengan cara-cara yang kasar. Maka kapan perdebatan itu terpuji? Kalau caranya lembut. Kapan tercela? Kalau caranya kasar. Kalau ikhlas dan caranya kasar, terpuji atau tercela? Tercela. Kalau niatnya enggak ikhlas tapi lembut, tercela? Tercela. Kalau enggak ikhlas dan kasar, lebih parah lagi. Maka harus pakai kelembutan. Kenapa? Disampaikan oleh para ulama kita, antara lain Imam Syatibi rahimahullah menukil perkataan Imam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah, bahwa penolakan ahlul bid'ah terhadap al-haq, salah satu faktor terbesarnya adalah kekasaran ahlul haq. Penolakan ahlul bid'ah terhadap al-haq, salah satu pemicu terbesarnya adalah kekasaran dari ahlul haq itu sendiri, sebagian ahlul haq. Ahlul bid'ah sama Fir'aun jahat mana? Fir'aun. Ana belum pernah dengar ada ahlul bid'ah mengatakan ana rabbukumul a'la. Kita sama Musa, soleh mana? Musa lah. Kita tidak ada bapaknya. Pun demikian Nabi Musa disuruh oleh Allah Azza wa Jalla untuk mendakwai Fir'aun dengan apa? Faqula lahu qawlan layyina. Sampaikan nasihat itu dengan lemah lembut. Padahal saat Allah mengutus Nabi Musa ke Fir'aun, Allah tahu nggak bahwa Fir'aun nggak bakal menerima? Tahu. Sekarang ketika antum debat dengan ahlul bid'ah, antum tahu dia bakal nerima atau tidak? Tidak tahu. Yang sudah jelas-jelas bakalan menolak saja disuruh lembut kita. Apalagi kepada orang yang kita nggak tahu. Pahami itu. Ya. Lanjut. فعلى المحاور والمجادل أن يتحلى بأخلاق الداعية من التلطف بالقول واستعمال العبارة التي تفتح قلب المخالف والابتعاد عن احتقاره أو تحديه، وأن يكلمه بروح الناصح المشفق المخلص. وقد أشار ابن الوزير إلى ذلك فقال: الكلام في المحاضرات والمراسلات والمناظرات والمحاورات وإن تفاوتت مراتبه وطالت مساحبه
وتباينت تراكبه وتنوعت أساليبه فمسالكه المستجادة 4 مسالك ولا يليق التعدي إلى وراء ذلك. المسلك الأول الدعاء إلى الحق بالحكمة البرهانية والأدلة القطعية، وهي أجل المراتب وأرفعها وأقطعها للتشعيب وأنفعها. وذكر مسلك الجدلية والخطابية والبعضية وقسم المسلك الأخير إلى نوعين، وقسم المسلك الأخير إلى نوعين: التأليف والترغيب والتخويف والترهيب. ثم تحدث عن الأول فقال: أما النوع الأول وهو نوع التأليف والترغيب فهو الدعاء إلى الحق بالملاطفة وضرب الأمثال وحسن الخلق ولين القول وحسن التصرف في جذب القلوب وتمييل النفوس. ثم ذكر صورا من استعمال رسول صلى الله عليه وسلم اللين والتيسير والترغيب، مثل نهيه صلى الله عليه وسلم لأصحابه عن انتهار الأعرابي الذي بال في ناحية من المسجد وقوله: إن منكم منفرين، ومع الذي وقع على زوجته في رمضان والمقرين بالزنا، وكذلك مع اليهود حينما قالوا له: السلام عليكم، فلم يلعن أحدا ولا شتمه بل نهى عن شتمهم ولا عبس في وجه أحد منهم ولا انتهره إيناسا للقلوب وتأليفا وتنشيطا للنفوس وترغيبا. ثم قال: فجدير بمن انتصب في منصب الفتيا أن ترقى إلى مرتبة التدريس وتهيأ لرد على الجاهلين والدعاء إلى سبيل رب العالمين، وأن يكون مقتفيا لرسوله صلى الله عليه وسلم عاملا بما قال الله من الدعاء إلى سبيله بالحكمة والموعظة الحسنة. وبين رحمه الله متى تستعمل الشدة في الإنكار والزجر والتخويف، وأن هناك شروطا وقيودا لاستعمال الشدة، فقال: واعلم أن للزجر والتخويف بالألفاظ الغليظة شروطا 4: شرطين في الإباحة، وهما ألا يكون المزجور محقا في قوله وفعله، وأن لا يكون الزاجر كاذبا في قوله، فلا يقول لمن ارتكب مكروها يا عاصي، ولا لمن ارتكب ذنبا لا يعلم كبره يا فاسق، ولا لصاحب الفسق من المسلمين يا كافر ونحو ذلك. وشرطين في الندب، وهما أن يظن المتكلم أن الشدة أقرب إلى قبول الخصم للحق أو إلى وضوح الدليل عليه، وأن يفعل ذلك بنية صحيحة ولا يفعله لمجرد داعية الطبيعية لمجرد داعية الطبيعة. وأشار إلى أن استعمال الشدة إنما يكون في بعض المواضع القليلة، وأن الغالب على هدي المرسلين والمصلحين هو جانب اللين والحكمة. قال رحمه الله: ولا شك أن صفة اللطف والرفق والرحمة هي الغالب القوي في الكتب السماوية والأحوال النبوية، ومن ثم تمدح الله تعالى بأنه وسع كل شيء رحمة وعلما، وأن رحمة الله سبحانه وسعت كل شيء، وليس في وعده لأهل الصلاح بكتابتها التي هي بمعنى إيجابها لهم ما ينفي سعة ينفي أحسن الله إليكم وليس في وعده لأهل الصلاح بكتابتها التي هي بمعنى إيجابها لهم ما ينفي سعتها لغيرهم، بل هي لهم واجبة ولغيرهم واسعة. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala mengutus Musa dan Harun alaihi wassalam untuk mendakwahi Fir'aun, kan Allah berkata, faqula lahu qawlan layyina. Terus apa? La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Jadi Allah ketika memerintahkan kita untuk berlemah lembut, Allah sebutkan alasannya apa? La'allahu yatadzakkar. Karena kelemah lembutan itu akan lebih mudah membuat orang menerima. Sebaliknya, kekasaran akan menyebabkan orang menolak. Makanya Rasulullah SAW ketika melihat sebagian sahabat terpancing emosinya melihat seorang badui yang buang air di pojokan masjid, dan para sahabat pada emosi teriak-teriak, apa kata Nabi SAW? Inna minkum munaffirin. Ada di antara kalian membuat orang menolak nasihat, membuat orang menjauh, membuat orang pergi. Dari dua nas ini kita bisa mengambil kesimpulan, kelembutan menyebabkan orang mudah menerima, kekasaran menyebabkan orang menolak kebenaran. Dan fahami bahwa sikap kasar, sikap keras di dalam nas ada atau tidak? Ada atau tidak? Hah? Ada. Bukankah targhib jodohnya apa? Jodohnya apa? Tarhib. Bukankah taklif jodohnya hajar? Taklif itu kelembutan, hajar itu keras. Ya. Targhib itu kelembutan juga, motivasi. Tarhib itu adalah ancaman, keras. Ada nggak keras dalam Islam? Ada. Tapi pahami, mana yang dominan? Mana yang dominan? Mana yang lebih sering dipakai di dalam Al-Quran dan hadis Nabi SAW? Mana? Kelembutan. Berarti kita disuruh lebih sering lembut atau kasar? Lembut. Kenapa? Karena aslinya aslinya adalah ar-rifq, kelembutan. Sekarang ada sebagian orang dibalik. Apa? Dibalik gimana coba? Aslinya kasar, kadang-kadang lembut. Berarti yang dominan apa? Kasarnya. Nggak benar. Kasar ada, keras ada, tapi mana yang dominan? Makanya, kapan kita boleh menggunakan kekerasan? Kapan kita boleh menggunakan sikap kasar? Ada syaratnya. Ada syaratnya. Ibnu Wazir menyampaikan syaratnya 4. Yang pertama, benar-benar melakukan kesalahan. Orang yang akan kita kerasi itu betul-betul apa? Melakukan kesalahan. Yang kedua, kita nggak boleh melampaui batas. Kita sendiri nggak boleh melampaui batas. Yang menegur dengan keras nggak boleh melampaui batas. Yang ketiga, kita sudah memprediksi bahwa sikap keras ini akan ngefek positif, akan berefek positif. Dan yang keempat, niat kita harus baik. Niat kita harus baik. Ada berapa syarat? 4. Jadi kapan kita boleh berpindah dari kelembutan menuju ke kekerasan? Syaratnya ada 4. Apa yang pertama? Benar-benar melakukan kesalahan. Kesalahan, bukan perbedaan ijtihadiyah. Bukan. Salah itu berarti menyelisih dalil. Itu salah namanya. Kalau perbedaan ijtihadiyah itu bukan salah. Di ijtihadiyah gitu loh. Dia meyakini itu sebuah kebenaran. Ya. Walaupun menurut kita mungkin salah, menurut dia apa? Benar, dan dia merasa punya dalil dan memang ada dalilnya. Ya. Yang kedua apa tadi? Nggak boleh melampaui batas. Kita kasarnya nggak boleh melampaui batas.
Contoh melampaui batas, ahlul bid'ah, muslim. Kalau melampaui batas berarti kita menuduh mereka kafir, itu melampaui batas namanya. Masih saudara kita sesama ahlus sunnah, cuman beda dalam masalah istihadiyah, kemudian dituduh sebagai ahlul bid'ah, itu melampaui batas. Yang ketiga, sudah memprediksi bakalan berefek positif, dipertimbangkan betul. Bukan sekedar coba-coba, enggak, diprediksi. Dari mana kita bisa memprediksi? Dari karakter. Karakter orang ini kalau dikerasi kayak apa? Taunya karakter dari rapotnya. Berarti kita lihat rapot SMP, SMA, bukan. Dari apa namanya? Track recordnya, masa lalunya kayak apa? Itu kita bisa memprediksi. Terus yang keempat harus ikhlas. Bukan sekedar apa tadi balas dendam. Atau sekedar kata beliau da'iyatut tabi'ah. Bukan hanya sekedar mengikuti karakter kita. Kita kan masing-masing punya karakter kan? Ada yang karakternya lembut, ada yang karakternya kasar. Jadi kita itu bersikap keras bukan sekedar mengikuti karakter bawaan kita, bukan. Tapi betul-betul ikhlas lillahi ta'ala. Ya. Taib. Berarti kesimpulannya, debat itu akan terpuji kalau niatnya ikhlas, caranya benar. Taib. Lanjut. ولا يعني ذلك المداهنة وإخفاء الحق أو تحسين الباطل أو الرضا بالبدعة، وإنما المقصود الحرص على هداية المخالف ورجوعه إلى الحق، وهذه الثمرة لا تكون بالفظاظة والشدة. قال تعالى: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال عباد بن خواص في رسالته لأهل العلم بعد أن بين خطر البدعة ونعى على المخالفين وضلالهم بترك سنة رسول صلى الله عليه وسلم في كلام طويل: ولا تعيب البدعات تزينا بعيبها، فإن فساد أهل البدع ليس بزائد في صلاحكم، ولا تعيبوها بغيا على أهلها، فإن البغي من فساد أنفسكم، وليس ينبغي للمطبب أن يداوي المرضى بما يبرئهم ويمرضه، فإنه إذا مرض اشتغل بمرضه عن مداواتهم، ولكن ينبغي أن يلتمس لنفسه الصحة ليقوى بها على علاج المرضى. فليكن أمركم فيما تنكرون على إخوانكم نظرا منكم لأنفسكم، ونصيحة منكم لربكم، وشفقة منكم على إخوانكم، وأن تكونوا مع ذلك بعيوب أنفسكم أعنى منكم بعيوب غيركم. Ini ya Allah, perkataan bagus banget ini. Perkataannya Abbad Ibnu Khawas rahimahullahu ta'ala. Kalau waktunya panjang dan sisanya tinggal dikit, kita akan kupas ini perkataannya. Ini setiap kalimatnya itu bisa dikupas. Ya. Jadi Abbad Ibnu Khawas itu dalam Sunan Ad-Darimi panjang, ucapannya panjang, nasihatnya panjang. Ini surat yang beliau tulis kepada ulama. Surat yang beliau tulis kepada para ulama. Beliau awali surat itu dengan menjelaskan keburukan bid'ah, bahaya bid'ah, kemudian betapa naasnya nasib ahlul bid'ah. Tapi setelah itu beliau mengingatkan kepada para ulama. Bahwa mentahdzir, mengingatkan umat dari ahlul bid'ah, itu tidak boleh dengan kezaliman. Tidak boleh dengan niat balas dendam. Beliau mengumpamakan seperti dokter. Dokter itu kalau pengen ngobati siapa? Pasien. Jangan pakai cara yang bikin dia sendiri sakit. Dia itu siapa?
Pasien atau dokter? Dokternya. Dokter itu kata beliau, kalau pengen ngobati pasien harus dengan cara yang menyembuhkan si pasien dan tidak mengakibatkan si dokter sakit. Kenapa? Kalau dia pakai cara yang salah, pasiennya nggak sembuh, dokternya sakit. Akhirnya dia sibuk untuk ngobati diri sendiri, pasiennya terbengkalai. Dai yang mentahdzir ahlul bidah, tapi niatnya salah. Sejatinya dia sedang menumbuhkan penyakit dalam dirinya sendiri. Penyakit kezaliman. Bagaimana mungkin dia akan mengobati orang lain sedangkan dirinya sendiri sakit? Ini perkataan yang ajib ini dari Imam Abbad Ibnu Khawas rahimahullahu ta'ala. Kemudian beliau katakan, kalau kalian menasihati ahlul bid'ah, nasihatilah mereka lillahi ta'ala. Semata-mata karena mencari pahala dari Allah Azza wa Jalla. Dan karena didorong perasaan sayang kepada mereka. Kalian kasihan kalau sampai mereka ini meninggal dalam keadaan sesat. Kita kasihan. Didorong dari perasaan sayang. Kemudian apa kata beliau? Wa antakunu ma'adzalik bi'uyubi anfusikum a'na minkum bi'uyubi ghairikum. Dan jangan lupa, kalian harus lebih fokus memperbaiki aib diri sendiri dibandingkan fokus memperbaiki aib orang lain. Kadang-kadang saking sibuknya seseorang bantah ahlul bidah sampai subuhnya kesiangan. Karena malamnya nulis bantahan kepada ahlul bidah. Apa itu? Gak benar seperti itu. Jadi jangan sampai gara-gara kita pengen memperbaiki orang lain sampai kita abaikan diri kita sendiri. Gak benar seperti itu. Ya. Baik. Habis ini ada kisah-kisah. Bagus-bagus sebenarnya kisahnya. Cuma waktunya apa? Terbatas. Kita baca aja. Mudah-mudahan antum paham. Nah, iqra. يقول الشيخ دكتور عبد العزيز بن محمد آل عبد اللطيف كان الرد على المخالف يأخذ مسلكا دعويا يراد به دعوة المخالف إلى اتباع الحق والدليل مع رحمته والإحسان إليه. ومن ذلك قصة الشيخ أحمد بن عيسى مع التاجر التلمساني كما حكاها الشيخ محمد نصيف قائلا: كان الشيخ أحمد بن عيسى يشتري الأقمشة من جدة من عبد القادر التلمساني أحد تجار جدة بمبلغ ألف جنيه ذهبا، فيدفع له منها 400 ويقسط عليه الباقي، وآخر قسط يحل ويستلم التلمساني إذا جاء إلى مكة للحج من كل عام، ثم يبتدئون من أول العام بعقد جديد، ودام التعامل بينهما زمنا طويلا. وكان الشيخ أحمد بن عيسى يأتي بالأقساط في موعدها المحدد لا يتخلف عنه ولا يماطل في أداء حقه. فقال له التلمساني: إني عاملت الناس أكثر من 40 عاما، فما وجدت أحسن من التعامل معك يا وهابي، فيظهر أن ما شاع عنكم يا أهل نجد مبالغ فيه من خصومكم السياسيين. فسأله الشيخ أن يبين له هذه الشائعات، فقال إنهم يقولون إنكم لا تصلون على النبي صلى الله عليه وسلم ولا تحبونه،
فأجاب الشيخ أحمد بقوله: سبحانك هذا بهتان عظيم، إن عقيدتنا ومذهبنا أن من لم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الأخير فصلاته باطلة، ومن لا يحبه فهو كافر، وإنما الذي ننكره نحن أهل نجد هو الغلو الذي نهى النبي صلى الله عليه وسلم عنه، كما ننكر الاستعانة والاستغاثة بالأموات ونصرف ذلك لله وحده. ثم يقول الشيخ محمد بن نصيف: قال الشيخ التلمساني: فاستمر النقاش بيني وبينه في توحيد العبادة 3 أيام حتى شرح الله صدري للعقيدة السلفية. أما توحيد الأسماء والصفات الذي قرأته في الجامع الأزهر فهو عقيدة الأشاعرة وكتب الكلام مثل السنوسية وأم البراهين وشرح الجوهرية وغيرها. ولهذا دام النقاش فيه بيني وبين الشيخ أحمد بن عيسى 15 يوما. بعدها اعتنقت مذهب السلف، فعلمت أن مذهب السلف أسلم وأعلم وأحكم بفضل الله تعالى، ثم بحكمة وعلم الشيخ أحمد بن عيسى. ثم إن الشيخ التلمساني أخذ يطبع كتب السلف وصار من دعاة عقيدة السلف. قال الشيخ محمد بن نصيف: فهداني الله إلى عقيدة السلف بواسطة الشيخ عبد القادر التلمساني، فالحمد لله على توفيقه. وانظر القصة بكمالها في كتاب علماء نجد للبسام. Nah, jadi kisahnya itu adalah seorang murid dari Syekh Muhammad bin Wahab, namanya Syekh Ahmad bin Isa. Beliau pedagang kain. Setiap tahun selalu kulakan dari seorang sufi, namanya At-Tilmisani. Namanya siapa? At-Tilmisani. Kulakan seharga 1000 junai. 1000 junai. Mata uang saat itu. Sebagai uang muka bayar 400 junai. Berarti sisanya berapa? 600. 600 itu dicicil selama 1 tahun. Pada waktu yang sudah ditetapkan. Misal tanggal 1 setiap bulan. Nanti pelunasan terakhirnya adalah ketika Tilmisani haji. Dibayar lunas saat itu, kemudian mulai akad baru lagi. Dan Syekh Ahmad bin Isa ini nggak pernah telat sekalipun. Tanggal 1 ya, tanggal 1. Ada duit, nggak ada duit, pokoknya dipaksa supaya bisa tepat waktu. Dia memaksa dirinya supaya tepat waktu. Ternyata ketepatan waktu pembayaran cicilan Ahmad bin Isa ini diperhatikan betul sama siapa? At-Tilmisani. Dan ini berjalan bertahun-tahun, nggak cuma sekali 2 kali. Kan ada orang masya Allah di awal masya Allah, lama-lama naudzubillah. Awalnya lancar, lama-lama macet. Ya. Ini enggak, bertahun-tahun terus, tepat waktu terus. Sampai akhirnya Tilmisani ini enggak tahan untuk ngomong. Apa kata Tilmisani? Saya ini sudah bergaul dengan banyak orang 40 tahun. Dan saya enggak pernah ngelihat orang sejujur kamu, wahai Wahabi. Wahabinya enggak apa? Enggak hilang. Kayaknya isu yang tersebar itu enggak benar tentang kalian. Lihat.
Jadi keraguan Tilmisani meragukan sesuatu yang sudah tersebar luas. Bukan dengan argumen pertama kalinya. Dengan apa? Dengan kejujuran. Dengan akhlak. Dengan bisnis yang sesuai aturan agama. Akhirnya mulailah diskusi. Ya. Tauhid uluhiyah selesai dalam 3 hari diskusi sampai akhirnya yakin sudah. Ya, salaf yang benar. Tauhid asma ada sifat lebih lama 15 hari. Karena Tilmisani pernah belajar di Al-Azhar. Jadi lumayan syubhatnya cukup apa? Cukup kuat. Setelah 15 hari Tilmisani menerima akidah salaf. Jumlatan, total. Uluhiyahnya, asma dan sifatnya. Dan setelah itu beliau menjadi donatur, salah satu donatur terbesar mencetak kitab-kitab salaf. Dari sufi menjadi salafi. Dengan apa? Dengan akhlak mulia. Dai salafi saat itu. Entah kalau sekarang. Bisnis yang jujur. Tidak masalah. Ya. Masalah uang itu bisa menjadi sebuah kelemahan besar buat kita. Kalau nggak jujur, nggak takwa kepada Allah Azza wa Jalla. Dan ini nanti yang akan menjadi ukuran kebanyakan orang. Ya. Jangan bisnis modalnya afwan akhi. Ya. Jadi merek bisnis namanya bisnis afwan akhi. Ya ini sudah jatuh tempo. Afwan akhi. Ya ini sudah saatnya bayar. Afwan akhi. Atau afwan ukhti. Jangan. Baik. Lanjut. وإن المتتبع لقضية الحوار والجدال بالتي هي أحسن في القرآن الكريم تتضح له بعض القواعد المهمة التي تؤدي إلى الخروج بنتائج إيجابية من الحوار. ومن أهم هذه القواعد ما يلي: أولا البدء من نقطة التقاء. كل إنسان ولو كان كافرا أو مخالفا لا يعدم نقطة خير في قلبه يبدأ بها المسلم فيدخل منها ثم ينميها. لذا فاليحاورين والمتفق عليها. ومما يدل على ذلك قوله تعالى: وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وقوله تعالى: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. ولا شك أن هناك عدة نقاط بيننا وبين أصحاب البدع المفسقة غير المكفرة، بل هناك نقاط التقاء مع أصحاب البدع المكفرة، فليبدأ من هذه الأرضية المشتركة. Beliau setelah itu ngajarin kita tips agar diskusi dan debat kita membuahkan hasil yang positif. Jadi diskusi itu ada seninya. Ketika kita jalani dengan baik, maka akan menghasilkan nilai-nilai dan hasil-hasil yang positif. Apa yang pertama? Mulailah dari poin yang disepakati. Al-bad'u min nuqtatil iltiqa. Mulailah dari poin yang disepakati. Jadi kalau mau debat itu jangan langsung masuk kepada titik perbedaan. Tapi mulailah dari titik temu. Bukan mulai dari titik
pisah. Ya. Dakwah itu seperti itu. Bukan mulai dari titik pisah, tapi titik temu. Jadi kalau antum mau ngajarin tauhid uluhiyah, mulai dari apa? Mulai dari apa? Hah? Rububiyah lah. Rububiyah kan disepakati. Ya ayuhan nasu budu rabbakum. Jadi mengajak orang untuk beribadah kepada Allah, dan itu tauhid uluhiyah lewat apa? Rububiyah. Sepakat. Ya. Jadi mulai dari sesuatu yang disepakati dulu. Jangan langsung masuk kepada pembahasan yang diperselisihkan. Ya. Kita pengen bahas tentang tawassul dengan jahnya Nabi SAW. Awali dengan menyepakati bahwa kita harus menghormati Rasulullah SAW. Sepakat enggak? Hah? Sepakat. Ahlul bid'ah, ahlus sunnah sepakat menghormati Rasulullah SAW. Setelah sepakat, baru kemudian kita bahas seperti apa cara menghormati Rasulullah SAW. Menurut antum seperti itu, menurut ana seperti ini. Nah, mari kita bahas mana yang sesuai dengan dalil. Jadi jangan langsung bahas kepada titik apa tadi? Pisahnya. Bahas dari titik temunya. Ini yang diajarkan di dalam Al-Quran, surat Al-Ankabut ayat 46 dan surat Al-Imran ayat 64. Lanjut. ثانيا محاولة إثارة العاطفة وإظهار الخوف عليهم ومحض النصيحة لهم. ليس المقصود من الحوار تبكيت الخصم وإلجامه وإحراجه وإظهار الأستاذية والتفوق وتسفيه رأيه أمام الآخرين، وإنما المقصود هدايته إلى الحق وجذبه إليه. ولهذا كان الرسل والأنبياء يظهرون شفقتهم على قومهم والحرص على ما فيه خير لهم، وهذا ما يظهر في دعوتهم لقومهم. قال تعالى عن نوح عليه السلام: لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. وقال تعالى عن شعيب عليه السلام: قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. وما أجمل محاورة إبراهيم عليه السلام لأبيه. قال تعالى: يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. وتأمل كلام مؤمن آل فرعون. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. والأمثلة كثيرة جدا. فليحرص أهل السنة والجماعة على اتباع هذه القاعدة القرآنية ليستميلوا قلوب المخالفين بإظهار الحرص عليهم والخوف عليهم ومحض النصيحة لهم. عند ذلك ستكون النتيجة إيجابية وسوف يبدأ المخالف يراجع نفسه ورأيه وهذه بداية الهداية بإذن الله. Yang kedua tipsnya adalah tunjukkan kasih sayang dan kepedulian. Tunjukkan kasih sayang dan kepedulian. Kenapa demikian? Karena tujuan berdebat dengan ahlul bid'ah itu bukan untuk mempermalukan mereka di depan pengikutnya, bukan untuk menjatuhkan harga diri mereka, bukan untuk menghina mereka, bukan. Tapi
agar mereka mendapatkan hidayah. Dan itu perlu mereka pahami. Supaya mereka paham bagaimana kita ungkapkan, kita ngomong. Ya. Kami pengen banget kita semuanya masuk ke dalam surga Allah Azza wa Jalla. Kita pengen banget kita semua mendapatkan rahmat Allah Azza wa Jalla. Dan itu yang dipraktekkan oleh para nabi sebelum kita. Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Syuaib, kemudian Nabi Ibrahim. Nabi Nuh apa katanya? Inni akhafu alaikum adzab yaumin azim. Aku takut sekali seandainya kalian tidak ikut aku, nanti kalian bisa mendapatkan siksa yang mengerikan di hari kiamat nanti. Ya. Jadi tunjukkan bahwa kita mendebat dia itu tujuannya adalah pengen supaya kita selamat bersama. Kalau orang sudah merasa disayang, ya, maka akan lebih mudah untuk menerima. Berbeda kalau misalnya dia menangkap kebencian kita kepada dia. Perasaan kita pengen balas dendam, pengen mempermalukan, wah itu akan bikin semakin apa? Ngotot dan menolak. Maka poin yang kedua, tipsnya adalah tunjukkan apa? Kasih sayang dan kepedulian. Lanjut. ثالثا التذكير بنعمة الله والتنبيه إلى آيات الله في الأنفس والآفاق. قد يغفل المحاور عن استشعار نعم الله وفضل الله عليه فيغتر بعقله وفهمه ورأيه، وعند ذلك يكون تذكيره بالله وبفضل الله وآلاء الله موقظا له من تلك الغفلة، وفي ذلك تهيئة له لقبول الحق والإذعان للصواب. وقد أوضح القرآن هذه القاعدة من خلال دعوة الرسل لأقوامهم. قال تعالى على لسان نبيه صالح عليه السلام: واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وقال تعالى: قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون. وقال تعالى: قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. Yang ketiga, mengingatkan nikmat Allah Azza wa Jalla. Mengingatkan nikmat Allah Azza wa Jalla. Ini adalah manhajnya Al-Quran. Saat Al-Quran memaparkan kepada kita bagaimana Nabi Salih, para nabi-nabi yang lain alaihi wassalatu wassalam mendebat dan mendakwahi kaumnya, diingatkan dengan nikmat-nikmat Allah. Kalau kita pengen mengatakan bahwa jimat itu syirik, keris itu syirik, itu sebelum itu kita ingatkan. Kita sehat, karunia dari siapa? Kita hidup, karunia dari siapa? Jadi biarkan dia berpikir bahwa kenikmatan yang kita alami selama ini itu adalah murni dari Allah. Setelah kita yakin dan meyakinkan orang itu bahwa semuanya itu dari Allah, maka baru kemudian kita masuk. Nah terus keris ini sudah ngasih apa? Kok kita sembah-sembah, kita hormati, kita hargai. Terus penghormatan dan penghargaan kita kepada Allah dengan penghormatan dan penghargaan kita kepada keris ini lebih besar mana? Kita nggak lupa untuk selalu menjamasi kok kita dia.
Dia nggak lupa untuk selalu menjamasi, memandikan keris itu tepat waktu, tidak berkurang 1 saat pun. Pokoknya tepat jam 12 malam, malam Jumat, Kliwon, enggak telat. Dihargai betul keris itu. Terus bagaimana kita menghargai panggilan Allah Azza wa Jalla untuk berangkat ke masjid? Kapan itu ngomongnya? Setelah diingatkan nikmat-nikmat Allah yang begitu banyak. Jadi debat itu gak langsung sek gitu loh. Kenapa? Karena banyak orang maunya tek, sek. Gak mau apa? Gak mau lama. Ya. Karena kita terbiasa apa-apa instan. Ya. Itu yang menyebabkan dakwah sering gagal. Jalani proses itu. Lanjut. رابعا الدعوة إلى إعمال النظر والفكر والانعتاق من تقليد الآباء والزعماء إن صاحب الفكر المنحرف يظل حبيسا في دائرة الفكرة التي آمن بها ونشأ عليها مبتعدا عن إعمال عقله وفكره فيما يعتقده أو يؤمن به ولو أعمل عقله وفكره لاكتشف ما عليه من الباطل وحينئذ يسهل قياده إلى الحق وهذا أسلوب القرآن مع الخصوم قال تعالى قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا. Nah, yang keempat tipsnya adalah mengajak berpikir dan menghindari taklid. Mengajak berpikir dan menghindari taklid. Karena banyak ahlul bidah, mereka mempertahankan kesesatannya karena banyak di antara mereka nggak mau untuk mengoreksi kembali pemahaman dia selama ini. Pokoknya apa kata Mbah Yai, ya. Nggak berusaha untuk memikirkan ulang. Ajak mereka untuk berpikir. Tapi ngajaknya juga kan, pikirin dong, bukan gitu. Bukan gitu juga. Ya. Tapi ajak dia untuk coba, kalau seandainya definisi Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah para pengikut Imam Abul Hasan al-Asy'ari dan pengikut Al-Imam Abu Mansur al-Maturidi. Dan beliau berdua itu hidup di abad ketiga Hijriyah. Kalau itu definisi Ahlus Sunnah, terus para sahabat Nabi SAW di mana? Paham nggak untuk pertanyaannya? Jadi kalau Ahlus Sunnah itu definisinya adalah pengikut siapa? Imam Abul Hasan al-Asy'ari atau al-Asy'ariyah. Dan pengikut Imam Abu Mansur al-Maturidi, yaitu kaum Maturidiyah. Dan beliau berdua hidupnya di abad ketiga Hijriyah. Nah, terus abad pertama kedua siapa? Ahlus Sunnah atau bukan? Padahal abad pertama kedua siapa isinya? Para sahabat Nabi SAW. Itu namanya mengajak apa? Berpikir. Tanpa harus kita nunjuk hidung mikir ente, bukan. Tapi ajak beliau untuk berpikir. Ya. Ini yang keberapa? Yang keempat. Yang kelima. Khamisan, ardu manhaj ahli sunnati wal jama'ati muayyidan bil adillati syar'iyyah wal barahinil aqliyah wal anwarir ruhaniyah wa da'watuhu ilaihi qabla at-ta'arrudi ila bayani ma alayhi min al-batil wal bid'ah min ghairi itharatin aw istifzazin lahu والبعد قدر الإمكان عن الأسماء والمصطلحات المثيرة والتركيز على الحقائق. وقد بين هذه القاعدة الشيخ العثيمين رحمه الله مستدلا بقوله تعالى ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فقال وهكذا أيضا صاحب البدعة من المسلمين لا نهاجمه ببيان بدعته وذمها ولكن نبين له السنة أولا ثم إذا استقرت السنة في نفسه
سهل علينا أن نبين معايب بدعته كما لو دعونا مثلا رافضيا من الرافضة كوننا نهاجمه من الأول ونقول أنت تسب الصحابة وأنت تلعن أبا بكر وعمر وأنت تقول القرآن فيه نقص وأنت تقول أولياؤنا أفضل من الأنبياء وأنت تقول أن أئمتنا يديرون الكون وما أشبه ذلك. هذا سينفر لأنه يعتقد أن هذا دين، ومعلوم أن سب دين الإنسان لا يطيقه إنسان، ولكن نبين له أولا الحق، فإذا استقر في نفسه بعد ذلك نبين له ما كان عليه من قبل وما يلحق به من ذنب. ولهذا لا نرى الآن ما يفعله بعض الناس بالنسبة للرافضة من العنف والإساءة إليهم قبل أن يدعوهم للحق، لأن بعض الناس إذا رأى هذه البدع التي سيبتدعونها في الصلاة ولا يسجدون إلا على شيء أصله من الأرض وما أشبه ذلك ربما يركلها برجله، أساء إلى هذا الرجل عامي ويعتقد أن هذا الدين وأن الصلاة لا تصح إلا على شيء من الأرض، فإذا فعلت به هكذا كيف تريد أن يقبل منك. Yang kelima, jelaskan kebenaran sebelum mengkritik kesesatan. Jelaskan apa? Kebenaran sebelum mengkritik kesesatan. Banyak di antara kita ketika kita debat, kita belum menjelaskan yang benar, kita sudah mengkritik yang salah. Jelaskan dulu kebenarannya. Contoh misalnya kita mau diskusi tentang ziarah kubur yang salah. Jadi kita jangan langsung mengatakan, tuh contohnya istighosah dengan selain Allah ketika di kuburan. Berarti kita langsung apa? Nyerang. Harusnya bagaimana? Harusnya jelaskan dulu. Ziarah kubur itu hukumnya sunnah. Adab yang diajarkan oleh Rasul SAW dalam ziarah kubur seperti ini. Jelaskan itu dulu. Karena kalau kita sudah jelaskan kebenaran, dan pasti kebenaran itu ada cahayanya, dan kesesatan itu pasti gelap. Ketika cahaya muncul, maka kegelapan itu akan hilang. Bagaimana kita belum memunculkan cahaya, kita sudah mengkritik kegelapan? Munculkan cahayanya dulu. Nyalakan dulu cahayanya. Dan biasanya debat seperti itu kan ada yang lihat tuh. Biasanya ya, ada yang ngelihat. Kita belum apa-apa, belum nyalakan lilin, kita sudah menyalahkan kegelapan. Nyalakan lilin dulu. Orang, ternyata keren ya ziarah kubur yang apa? Syar'i. Karena kebenaran itu pasti ada cahayanya. Inna lil haqqi nuran kama anna lidh dhalali dhulmah. Jadi ketika cahaya itu kelihatan, orang ajaib ya, Masya Allah ya cahaya ini. Zikir yang sesuai dengan tuntunan Rasul SAW seperti apa? Ya. Tauhid yang diwariskan oleh para ulama salaf seperti apa? Jelaskan, baru kemudian masuk kepada mengkritik kekeliruan. Ini dijelaskan sama Syekh Ibnu Utsaimin rahimahullah ta'ala. Jadi ketemu sama orang Syiah, bukan langsung nyerang keyakinan-keyakinan sesat mereka. Jelaskan dulu keyakinan yang benar apa. Bagaimana keutamaan para sahabat Nabi SAW, keutamaan Ahlul Bait. Karena yang mereka kira kita kan itu membenci siapa? Ahlul Bait. Kita ketemu sama orang sufi yang sangat mengkultuskan wali, jangan langsung wong gendeng kok jadikan wali. Belum apa-apa udah langsung apa? Nyerang gitu, bukan. Awali dengan wali itu orang-orang yang mulia. Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb. Kata Allah Azza wa Jalla dalam hadits qudsi, barang siapa yang menyakiti waliku,
maka dia telah mengumumkan perang kepadaku. Kita harus menghargai wali. Setelah itu baru kemudian kita jelaskan wali itu siapa. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Para wali Allah adalah orang yang beriman, orang yang bertakwa. Ya. Baru kemudian masuk siapa? Secara spesifik. Jadi enggak langsung apa? Tak, sak. Ya. Baik. 6. سادسا تلمس مواطن الخير ومنابع النور بين ظلمات الجهل والبعد عن الحق عند المخالف مع عدم التعجل فمن أكثر الطرق يوشك أن يفتح له. Yang keenam, temukan kebaikan dia. Temukan kebaikan dia. Untuk apa kita temukan? Untuk kita jadikan jembatan. Untuk kita jadikan jembatan. Ya. Masih ingat antum? Diskusi Rasulullah SAW dengan seorang sahabat yang mendapatkan gelar? Yang mendapatkan gelar? Abul? Udah lupa. Abul Hakam. Abul Hakam. Bapaknya Hakam. Ya. Sama Nabi SAW ini kan keliru. Al-Hakam itu kan yang berhak menyandangnya siapa? Allah Azza wa Jalla. Nabi SAW tanya, kenapa orang-orang masyarakatmu menjuluki kamu Abul Hakam? Bapaknya kebijaksanaan yang sempurna. Kata orang tersebut, wahai Rasul, masyarakatku itu kalau berselisih, kemudian mereka nyari penengah, selalu gagal. Begitu mereka datang ke saya menengahi, maka mereka mau menerima apa yang saya sampaikan. Apa komentar Nabi SAW? Nah, yang masih ingat anak kasih air minum. Hah? Ma ahsan hadza. Udah ada. Ini beda nih. Ma ahsan hadza. Ma ahsan hadza. Apa artinya? Oh, bagus banget. Bagus banget. Jadi Nabi SAW itu berusaha untuk menonjolkan kebaikan yang ada dalam orang itu. Kebaikannya apa? Bisa menengahi masalah-masalah yang terjadi di antara masyarakatnya. Itu kan kebaikan luar biasa. Yang lainnya nggak bisa, orang lain nggak bisa, dia bisa. Makanya kemudian masyarakatnya menjuluki siapa? Abul Hakam. Ya. Baru setelah dipuji seperti itu, ma ahsana hadza. Senang nggak orang dipuji? Senang. Apalagi yang muji Rasulullah SAW. Baru setelah seperti itu, baru dinasihati. Ya. Innallaha huwal hakam. Ya. Yang berhak menyandang al-hakam itu hanya siapa? Allah Azza wa Jalla. Kemudian malaka minal walad. Anak ente siapa saja? Man akbaruhum? Man akbaruhum? Hah? Syureh. Idzan anta Abu Syureh. Udah mulai hari ini julukan kamu adalah Abu Syureh. Lihat bagaimana Nabi SAW meluruskan tanpa menimbulkan kegaduhan. Kalau kita sekarang kan ngapain banyak-banyak? Abu Hakam, nggak boleh, udah ganti Abu Syureh. Jadi kita temukan dulu kebaikannya. Anda tanya sama antum, ahlul bid'ah punya kebaikan enggak? Punya. Kebaikan dia ini sesuai syariah, sesuai. Ada ahlul bid'ah misalnya, dia dermawan. Ada nggak ahlul bid'ah yang dermawan? Ada.
Ahlussunnah yang pelit ada. Ada. Yang dermawan? Ada. Ahlul bidah yang pelit? Ada. Jadi ketika kita orang, ini kelebihannya apa ini orang? Ini dermawan. Kita masuk lewat situ, Masya Allah. Kita sangat terbantu sekali dengan keberadaan antum di sini. Banyak orang yang terbantu, Masya Allah, tabarakallah. Dia, oh iya ya. Dianya sudah apa? Berbunga-bunga kan? Sebagaimana tadi siapa? Abu Shuraih berbunga-bunga karena dipuji oleh Nabi SAW. Setelah itu baru kemudian kalau orang sudah terbuka, sudah berbunga-bunga hatinya, berarti itu kan kayak jendela yang sudah, kayak pintu yang sudah mulai apa? Terbuka. Baru masuk. Long pintunya belum dibuka sudah apa? Mau masuk yang gedor-gedor. Nendang-nendang. Dobrak. Yang ngamuk. Siapa yang ngamuk? Yang punya rumah ngamuk. Buka dulu pintunya walaupun baru apa? Sedikit. Baru kemudian kita salam masuk baik-baik. Ini yang keberapa? Yang keenam. Temukan kebaikan yang dia miliki. Kemudian jadikan itu sebagai pintu masuk. Sisanya ya salisan, rabi'an, khamisan sampai akhir ya. Ini adalah sarana, semuanya sarana. Ya. Kita baca poin-poinnya saja. Salisan ta'riful kutubi warasaili wal matwiyat. Rabi'an tawjihul muhadarati wal kalimati liman tasiluhu minal mukhalifina yaqinan. Khamisan al-hadiyah. Sadisan al-musyarakatu fi mawaqi'il hiwari baina fi syabakatil ankabutiyah. Sabi'an at-ta'thirul mubashiru liman malakal ahliyata min khilali syashatir ra'i min khilali syashatir ra'i wal fadaiyat. Thaminan istikhdamul barid elektroni. Tasi'an istikdamu rasail al-jawal. Ashiran ad-da'watu ila hudurid dawratil ilmiyati wan nadawati thaqafiyah. Ini antum perhatikan ya, ini semuanya sarana. 3 misalnya ngarang buku, ya nulis buku, nulis makalah, nulis artikel. Itu adalah salah satu cara mendakwahi ahlul bid'ah. Jadi kalau antum nulis nggak usah panjang-panjang, ya. Apalagi kalau nanti mau disebarkan lewat medsos, ya. Dipahami, nulis, ya, nulis. Itu tergantung siapa yang dibidik, kemudian akan disebarkan di mana. Jadi kalau antum mau tulisan itu disebarkan lewat WA, ya, lewat WA. Kalau bisa, itu jangan panjang-panjang banget. Cukup diklik, misalnya orang buka ya, orang buka, terus kan biasanya kalau belum selesai ada tulisan apa? Lihat selengkapnya, see more, ya. Lihat selengkapnya. Itu cukup 2 kali atau 3 kali saja. Kalau bagus 1 kali, lihat selanjutnya, sudah selesai, itu bagus. Itu kalau lewat WA. Anda pernah dikirimi, lihat selanjutnya itu sampai 10 kali. Ini buku. Ini apa? Buku. Bukan untuk di-share di mana? Di WA. Capek orang. Dan kemungkinan besar enggak dibaca. Ya. Perhatikan karakter kita mau nyebarnya di mana. Kita mau bikin flyer, ya, mau bikin quote dalam flyer. Quote itu enaknya dibaca sekali baca set. Tapi kalau misalnya quote itu panjang dan dia pengen bikin 1 halaman, maka terpaksa tulisannya akan kecil-kecil. Mau baca males karena saking kecilnya, sehingga harus di zoom gitu. Geser lagi. Susah. Jadi pahami kita itu nulis mau disebar di mana. Mau dibikin buku dicetak, no problem, tebal. Mau ke WA, lihat.
Coba. Bahkan sampai pengaturannya pun, pengaturan paragraf, itu harus dipahami. Kalau kita mau sebar di WA, berarti antara satu paragraf dengan paragraf yang lain harus dikasih jarak satu baris. Harus dikasih jarak satu baris. Sehingga ketika orang baca enak, nggak sempit. Ya. Kalau kita langsung kopas dari Word, kita kopas kemana? WA. Tanpa kita kasih jarak-jarak. Belum kita kasih tebal judulnya. Belum beberapa poin-poinnya kita kasih tebal-tebal. Pakai apa namanya? Bintang sama bintang. Atau ada yang perlu kita bikin italik miring, kita kasih garis bawah sama garis bawah. Kalau kita belum gituin, orang malas bacanya. Anda biasanya itu kalau mau nge-share di WA, sudah nulis kan di Word, Anda copy paste ke file baru. File itu adalah file untuk share di WA. Setelah itu tadi judulnya di bold dulu. Kemudian setelah itu dikasih antar paragraf apa? Jarak satu baris. Kemudian yang perlu diitalik dimiringkan. Setelah itu kemudian dilihat lagi atas bawah. Sudah kira-kira benar, langsung share? Enggak. Ana posting di WA Ana sendiri. Ya. Anak kirim di WA Ana sendiri. Setelah Ana kirim di WA Ana sendiri, Ana baca lagi. Sudah pas belum? Kadang-kadang ada yang kelewat. Ana delete dulu, Ana balik lagi perbaiki. Kadang-kadang ada paragrafnya belum dicaraki. Setelah yakin betul sudah pas, nggak ada yang kurang, baru share. Jadi kita itu harus berusaha bagaimana orang itu menerima tulisan kita dan dia nyaman untuk membaca. Jadi bukan segera share. Ya. Lewat tulisan. Lewat ceramah. Lewat apa? Ceramah. Ini yang keempat. Sama juga. Ceramah kita ini mau panjang atau pendek atau berseri. Dan itu nanti mau disebar lewat mana? Kalau disebar lewat WA, lagi-lagi kan dibatasi. Kalau lebih dari berapa menit? Lupa, 3 atau 2,1 menit. Nanti akan dipotong. Berarti kita harus siapkan yang pas gitu. Beda kalau kita mau nge-share di mana? Di YouTube. Mau 1 jam, 3 jam, ya enggak apa-apa. Tapi siapa yang mau nonton 3 jam? Ya. Orang sekarang itu pengennya singkat. Pertama kali orang dikirimi video, maka dia akan lihat apanya dulu? Durasinya. Begitu ngelihat 1,5 jam, lewat ya sudah. Kecuali orang yang betul-betul apa? Pengen belajar, tapi awam. Ya. Kebanyakan nyari yang simpel-simpel, yang pendek-pendek. Ya tugasnya antum ini. Masa ustadznya sudah ngisi disuruh ngedit pula? Ya antum ini tugasnya. Motong-motong, ya cari yang kira-kira menyentuh 1 menit, 2 menit, share, sentuh, share. Itu kerjaan antum. Ya. Ustadz Anda yang ngomong, ya enggak apa-apa kalau antum bisa. Ya, boleh, enggak apa-apa. Kalau antum enggak bisa, ambil ustadz, antum potong, antum share. Dapat pahalanya sama. Ya. Terus yang kelima, apa itu? Hadiah. Apa? Hadiah. Dan ini dahsyat. Tahadu, tahabu. Ya. Semalam Ustaz Zakaria, Masya Allah kasih contoh. Ya, kasih contoh bagaimana praktek beliau memberi hadiah. Ya. Ustaz, tapi kan umroh. Anak aja umroh belum pernah, Ustaz. Kan hadiah nggak harus seperti itu. Antum sekarang ke Purbalingga. Mau pulang ke Lampung. Beli geduk goreng gitu. Geduk goreng kan paling cuma berapa?
20.000 mungkin ya. Beli kerupuk goreng. Ya. Minta plastiknya, plastik oleh-oleh khas Purbalingga. Kasihkan toko agama ya. Ini oleh-oleh saya baru datang dari Jawa. Ya. Nggak usah yang mahal-mahal. Kalau memang nggak bisa yang mahal. Kalau bisa mahal, beli mahal. Karena pernah beli kitab Nadratun Naim. Segini. Ya. Anak hadiahkan sama seorang kiai besar di daerah sini. Seneng banget. Ya. Alhamdulillah pas lagi ada rezeki. Ya. Seneng banget. Ya. Kalau antum nggak bisa beli natural, beli tidak gula, teh, kopi gitu kan. Ya. Dan juga yang dipilih Nadratun Naim itu kan sangat bantu sekali untuk ngisi pengajian karena pembahasannya sangat lengkap kan, ikhlas, dalil Quran, dalil hadis, aqwal ulama. Jadi mau membahas satu tema itu sudah apa? Sudah lengkap, di situ semuanya sudah. Senang banget, apalagi kertasnya kertas Lux. Ya cetakan Saudi itu kan terkenal kertasnya bagus gitu ya, ceritanya keren, kemudian tulisannya jelas gitu, bukan kayak cetakan yang ya kalau buka itu bau bau tintanya itu kentara banget, betul-betul yang Lux karena kiai besar ya, senang banget ya. Sebagian dari rezeki kita gunakan untuk berdakwah, al-hadiyah. Yang keenam medsos ya, medsos. Ya. Tapi tentunya di sini harus beliau jelaskan harus ilmunya harus kuat, akhlaknya harus mulia, karena medsos itu adalah rimba, belantara. Banyak binatang-binatang buas di sana. Jadi antum harus apa? Lebih buas. Bukan. Antum harus punya senjata yang kuat ya. Senjata itulah ilmu yang dalam dan akhlak yang mulia. Jangan gampang terpancing ya di medsos. Dan antum punya waktu. Kalau nggak punya waktu mendingan ngajar apa? Ngaji anak-anak kecil itu lebih bermanfaat. Kemudian TV. Ya, ini yang ke-7 TV. TV juga salah satu sarana kita untuk berdakwah. Apalagi kalau kita bisa masuk lewat TV-TV yang umum. Nah, kalau TV-TV sunnah sudah banyak yang masuk. Nah, TV-TV umum ini gak semua orang bisa masuk. Dan kita harus berkorban. Ya, contoh misalnya, kalau biasanya kalau video kita di setel di sebuah TV, maka kita akan dapat apa? Akan dapat fee, akan dapat duit, semacam royalty. Kalau buat kita, yang penting sudah ditayangkan, itu sudah senang kita. Ya, sudah senang. Walaupun kita nggak ngambil royalty. Kenapa? Karena tujuan kita bukan itu. Ya. Tujuan kita bukan ngambil royalti. Makanya beberapa TV ya, di daerah kita sini nyiarin hampir tiap hari video anak. TV-TV umum ya, bukan TV-TV sunnah. TV sunnah alhamdulillah pada nyiarin. TV-TV umum hampir tiap hari nyiarin. Dan gak pernah ngasih royalti. Dan no problem. Gak masalah. Yang penting mereka mau nyiarin, sudah cukup. Makanya kalau misalnya tahu-tahu ada tukang parkir atau tahu-tahu ada ya tukang beca atau orang awam yang totonya masih penuh, tahu-tahu Ustadz ya, saya lihat di TV kan kayaknya ndak mungkin roja ya, kemungkinan ya TV yang umum tadi ya. Ustadz, jadwalnya di TV nyebut nama TV. Di TV sih hari apa aja? Wah, saya nggak tahu loh, Pak. Ya tahunya pernah izin
sekali untuk seumur hidup. Ustaz boleh nggak saya? Udah ambil sana, gratis ya. Silakan ambil ya. Di YouTube kan terupload ya, masya Allah. Dari teman-teman media, masya Allah. Jazahumullah khairan. Ya, terupload secara rutin. Mereka tinggal ngambil. Ya. Nah, nggak tahu disiarinya kapan. Taunya ya sore gitu aja. Tahu-tahu ada jamaah pengajian, ada polisi gitu. Tahu-tahu ngirim foto, cekrik. Ini Ustaz, ana lagi nonton Ustaz. Ya tadi bukan di Wisol, bukan di Roja, bukan di mana? Insan. Ya. Kalau orang awam ya di TV umum tadi. Lewat apa? TV. Terus di sini yang ke-8 email. Ya, lewat apa? Email. Ya, ini sudah jarang dipakai sekarang ya, email. Yang ke-9 lewat WA, ya, SMS, ya, Instagram, Telegram. Ya. Yang ke-10 lewat daurah, ya, ngundang seseorang untuk ikut daurah. Nah, tentunya daurahnya lihat-lihat, ya, temanya apa, siapa yang ngisi, antum lihat-lihat, ya, pas nggak pembahasan itu. Kalau tema kita hari ini kayaknya nggak, kurang pas gitu. Kita ajak ahlul bidah ke sini, kita ajari bagaimana mendakwai ahlul bidah. Itu nggak pas itu ya. Jadi lihat temanya, kemudian siapa yang ngisi, pas nggak dengan momen orang itu. Taib. Yang terakhir, 11 apa? Ihsanu ilaihim. Al-ihsanu ilaihim. Banyak-banyak kita berbuat baik kepada mereka. Ya. Salah satunya hadiah, kemudian kita tunaikan hak mereka, dan jangan lupa di sini diingatkan agar kita senantiasa ilja ilallahi ta'ala. Senantiasa apa? Memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mendoakan orang tersebut ya hidayah, kita mohonkan kepada Allah hidayah buat orang itu. Syekh Abdul Razak, seingat ana itu beliau pernah menyampaikan kisah seorang dai di India yang setiap hari minimal membuat satu orang masuk Islam. Ya, minimal sehari satu orang beliau berhasil masukkan ke dalam Islam dengan izin Allah. Minimal satu, bahkan bisa 2, 3 dalam sehari. Padahal beliau sudah berdakwah puluhan tahun. Berarti sudah berapa? Ratus atau ribu orang yang masuk Islam di tangan beliau. Ditanya rahasianya apa? Ternyata salah satu rahasianya adalah malam harinya beliau akan bangun malam, tahajud, berdoa dalam sujud-sujudnya, mendoakan si fulan yang besok akan didakwai. Ya. Jadi besok mau dakwah, malamnya apa? Didoain dalam sujud-sujud. Wahai Rabbi, ya, besok aku akan mendakwai si fulan. Aku mohon agar Engkau berkenan memberikan hidayah kepadanya. Minta, menghibah, merintih kepada Allah. Itu kata beliau, besoknya gampang banget. Karena hatinya dilembutkan sama siapa? Sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan cuma mengandalkan usaha lahiriah kita, kecerdasan kita, kepandaian kita dalam berdiskusi. Tapi kita mintakan kepada Allah Azza wa Jalla. Inilah pembahasan kita. Tentu banyak kekurangan dalam ana menyampaikan, ana mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga yang sedikit ini bermanfaat untuk kita semuanya. Barakallahu fiik. Mudah-mudahan Allah kumpulkan kita dalam pertemuan ini dengan penuh keberkahan. Kemudian Allah pertemukan kita lagi nanti di surganya. Allahumma amin. Wallahu ta'ala a'lamu bis-shawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.